Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем! Пурне те ӑшӑ салам. Уҫӑ эфирти калаҫӑва пуҫлатпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Августа Уляндина, чӑваш халӑх артисчӗ. Хапӑл тусамӑр, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, пурне те сывлӑх сунатӑп. Тӳрех Августа ыйтупа паллаштармаллах ыйту хатӗрлесе килтӗм пирӗн телекураҫӑсем валли. А эпӗ кунта яланах ҫак передачӑна ыйтупа килмелле. Ҫавӑнпа та ман питӗ ҫӑмӑл ыйту пулӗ тесе Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ? Ман икӗ ыйту пур. Малтан пӗререн пуҫлар пулӗ. Пӗрре кӑна. Мӗншӗн манӑн ушкӑн Ярды ятлӑ? Хӑйне евӗрлӗ ыйту, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн пата кам чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитет, ӑна мӗнле парне пулӗ-ши Августа? Парне питӗ интереслӗ. Пирӗн нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх ӳнерпе искусствӑн институтӗнче ҫак чӑваш фестиваль пулнӑ май пысӑк чӑваш концерчӗ иртет. Вӑл вара кӑнтӑрла иртнӗ 14 сехетре пуҫланать. Ҫавӑнпа та ҫанта манӑн йыхрав хучӗ пур икӗ ҫын валли. Кам тӗрӗс ҫак ыйтӑва хуравлать, ҫав вара васкасах пирӗн концерта лекме пултарать. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем васкӑр ҫак билета ҫӗнсе илме. Вӑл ӗнтӗ Хальлӗхе ҫук, ҫапла. Телефон ҫинче пирӗн пур. Аха, ярса паратпӑр. Ярса паратпӑр. Вӑл электронлӑ билет тесе калатпӑр. Ҫавӑнпа та студине килес ҫук. Хальхи вӑхӑтра эпир ҫапла ӗҫлеме пултаратпӑр. Телефон номерӗ ҫеҫ пултӑр ҫӗнтерӳҫӗн, эпир ӑна туххӑмрах ярса парӑпӑр. Августа эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх сана ыйтнӑ питӗ пысӑк концерт программи йӗркелеме. Ҫак уйӑхрах иккен фестиваль пулать, Чӑваш юррин фестивалӗ. Унта ӗнтӗ чи пултаруллӑ чӑваш юрӑҫисене пуҫтарса сирӗн пурин кӑмӑлне те каймалла программа хатӗрлемелле. Мӗнле пырать ҫак ӗҫ? Тӗлӗнмелле, вӑл пӗр енчен йывӑр та, тепӗр енчен киленмелли ӗҫ. Мӗнле калас та, вӑл я ун пек концертсене йӗркелеме эпӗ питӗ юрататӑп. Кӑҫалхи ҫул хусамӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, чӑваш музыкин фестивалӗ анланса пычӗ. Енчен те вӑл малтанхи ҫулсенче оперӑпа балет театрӗнче эрнелӗх ҫеҫ пулнӑ пулсассӑн, кӑҫал вара тӑххӑрмӗш февральтен пуҫласа февралӗн 26-мӗш таранах тӗрлӗ площадкӑсенче тӗрлӗ форматпа иртеҫҫӗ. Унта тӗрлӗ жанрлӑ концертсем иртеҫҫӗ. Вара ҫак фестивале Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче эпир вӗҫлес терӗмӗр. Пирӗн чӑваш эстради пирки мӗнле калас та манса кайманнишӗн питӗ аван, ӑна асӑрханишӗн. Эпир вара ҫак фестивале чӑваш эстрада концертне кӗртес терӗмӗр. Ҫавӑнпа хатӗрленетпӗр чӑнах та. Пирӗн телекуравҫӑсем халӗ шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Тен, тӗрӗс хурав парӗҫ ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Юрать. Алло, ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Сире пурсӑра та. Сире те. Валерий Ярды амӑшӗн тӑванӗ пулать. Уляндинӑн амӑшӗн тӑванӗ пулать. Валерий Ярды. Ӑнланмалла, пирӗн паллӑ спортсмен. Велосипедист. Велосипедҫӑ. Ага. Амӑшӗн тӑванӗ пулать тет. Вӑл Валерий Ярды ҫапла Августа пекех Ҫӗмӗрле районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӗрӗсех Августа? Тӗрӗсех, тӗрӗсех. Тӗрӗсех эсир кам Тӳрех пулатӑр? хуравлар. Сирӗн ята пӗлесчӗ. Ираида. Ираида, саламлатпӑр сире. Телефон номерне хӑварӑр тархасшӑн. Комсомольски районӗнчен. Вара эпир сирӗн пата ҫак парнене ярса парӑпӑр. Ҫак парнене ярса паратпӑр. Августа. Электронлӑ билет. Электронлӑ билет. Тӳрех иккӗмӗш ыйтӑвне каласа хӑварар мар-ши? Иккӗмӗш ыйтӑвӗ ӗнтӗ манӑн каллех калас килет. Ҫав Атьӑр хӗрсем юрра миҫемӗш ҫулта эпӗ ҫырса кӑларнӑ? Атьӑр хӗрсем вӑрмана текен. Атьӑр хӗрсем вӑрмана юрӑ миҫемӗш ҫулта ман тухнӑ? Миҫем ҫулта тухнӑ? Парне мӗнле пулать? Парне манӑн класа килсе эпӗ Чӑваш патшалӑх ӳнерпе искусствин институтӗнче Культурӑпа ӳнер. Культурӑпа ӳнер институтӗнче ӗҫленӗ май эпӗ, паллах, педагог, ҫавӑнпа та эпӗ пӗр урок, мастер-класс пама пултаратӑп. Хӑть те кама яма пултаратӑр. 45 минут сирӗнпе калаҫса, юрласа илме пултаратӑп. Ывӑл хӗр те, мӑнук та кирек кам та пулма пултарать. Ҫапла вӗт. Питӗ лайӑх парне, ҫавӑнпа та хисеплесе кураҫӑсем чи малтан, пуринчен те малтан тӗрӗс хурапа ҫитме тӑрӑшӑр. Сирӗншӗн гравӑрсене кӗтетпӗр. Августа чӑваш эстрада юрӑҫисене манмаҫҫӗ тенӗрен вӗсене мӗнле манан? Вӗсем вӗт-ха йышлансах пыраҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ, паллах, начарри ҫук пуль, лайӑххи кӑна пуль. Анчах та сан умри тӗллев вӗсенчен чи лайӑххисене суйласа илмелле-ҫке-ха. Ҫапла тӗрӗсех калатӑр. Эп каласшӑнччен те манса кайнӑ пирки ҫук ҫак фестивале ҫак чӑваш эстрадине кӗртни питӗ меллӗ тесе калас килет. Чӑнах та юрӑсем питӗ нумай, пирӗн юрлакан ҫынсем нумай. Чӑнах та юрлама пӗлеҫҫӗ. Анчах та кӑштах шайне кӑштах ҫӗклес тени пирки ҫавӑнпа та ҫак фестиваль вӑл пире кӑштах мӗнле те пулин тӗксе малалла пӗр картлашка ҫине хӑпарчӗ тесе шутлатпӑр. Ӗҫӗ питӗ нумай, артисчӗсене пуҫтарнӑ. Программине йӗркеленӗ, юррисене суйласа илнӗ, видеосене ӳкерсе илнӗ, сасӑсене ӳкерсе илнӗ хальлӗхе паянхи саманта. Халӗ пӗр прологпа ӗҫлетпӗр. Пирӗн юлашки юрра туса пӗтермелле-ха. Тата тепӗр эрнинче вара концерт умӗн пысӑк репетицисем пулаҫҫӗ. Ҫав ӗҫрен хам та кӑштах хӑраса, пӑлханса тӑратӑп. Анчах куҫ хӑрать те ал тӑвать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Ахальтен мар сана шанса панӑ та ӗнтӗ Вячеславович. Ну, темшӗн ҫам пек пулчӗ пулин те мана ҫак ӗҫе шанса пачӗ. Эпӗ ҫавӑнпа та питӗ хумханатӑп, пӑлханатӑп тата мухтанатӑп тесе калас килет. Телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Тем тесен те тӗрӗс хурав параҫҫӗ пек туйӑнать мана. Алло, итлетпӗр сире ырӑ кун пултӑр. Алло, ырӑ кун. Ырӑ кун. Кӗтетпӗр. Хуравши тенӗ сир августран хӑвӑр мӗн те пулин ыйтса пӗлесшӗн. Хуравне эп, конечно, точно пӗлместӗп. 2013 может, ҫул. Ҫук, тӗрӗс мар, маларах. Шел, шел, эпир тӗрӗс хурав ҫапах та кӗтетпӗр. Августа мӗнле ӗлкӗрме пулать-ха ӑна, мӗнле пӑрҫ пулмалла пурнӑҫра? Аҫа ҫиҫӗм, вут, хӗм кӑларса ӗҫлемелле. Пӗрремӗшӗнчен каларӑн ӗнтӗ, Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче ҫамрӑксене вӗрентетӗн. Унсӑр пуҫне яланах хӑвна та сцена ҫинче шайра тытмалла, тӗрлӗ концертсем ирттермелле. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек сумлӑ программӑна йӗркелесе ямалла. Унта мӗнле ӗлкӗрнине каласа панисӗр пуҫне хушса хума пулать. Йывӑр пулмарӗ-и кӳренекенсем пулмарӗҫ-и? Ах, мана илмес вӑл тесе. Кун пирки эпӗ хальлӗхе калама пултараймастӑп-ха. Чӑнах та юрӑҫӑсем питӗ нумай, эпир пӗр концерта пурне те кӗртсе ҫитерейместпӗр. Мӗншӗн тесессӗн вырӑссем калаҫҫӗ пилотный проект тесе тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫавӑнпа та Турри сывлӑх парсассӑн, хамӑр тӑрӑшсассӑн тепӗр ҫул ыттисем кам лекеймен ҫак фестивале, вӗсене паллах эпир чӗнетпӗр. Пирӗн шухӑшсем питӗ нумай. Эпир культура министрӗпе питӗ нумай калаҫрӑмӑр ҫав тема пирки. Унта питӗ нумай проблема пирӗн. Тата ҫак чӑваш эстрады фонограммӑпа анчах мар ӗнтӗ тӗрӗссипе каласассӑн манӑн питӗ илтес килет симфони оркестрӗпе ҫав эстрада юррисем янӑрасса. Ҫавӑнпа та вӑл фестивале пирӗн малтантарах пуҫлас пулать. Енчен те кашни ҫул ҫак фестиваль пулса пырсассӑн эстрада юрри концерчӗсене хатӗрлеме пуҫласассӑн Пирӗн килес ҫул валли ыранах ҫак концерт иртнӗ хыҫҫӑн хатӗрленмелле. Мӗншӗн тесен юррисене аранжировать тумалла, ҫырмалла тӗрлӗ инструментсем ҫине. Юрӑҫсене пӑхас пулать. Пирӗн аслӑрах юрӑҫсене те манса каймалла мар. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн классика тесе калас килет. Ҫавӑнпа та ҫапла аслӑ сумлӑ юрӑҫсенчен пуҫласа чи ҫамрӑккисем патне ҫитесшӗн эпир. Паян та ҫак фестивальте, ҫак концертра пирӗн ҫавӑн пектерех хатӗрленӗ программа паллах. Пирӗн телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Алло. Ырӑ кун пултӑр. Хурав парасшӑнччӗ-ши эсир? Эпӗ хурав парасшӑн. Тархасшӑн. Айтӑр хӗрсе вӑрмана юрӑна 2008 ҫулта ҫырнӑ. Ах, тӗрӗс мар, шел. Ман шутпа тата маларах. Ман шутпа тата маларах, ҫапла, маларах, маларах. Ага. Ҫапах та эпир кӑларӑм ӗҫлениччен тӗрӗс хурав кӗтсе илессе питӗ шанатпӑр. Августа каласа хӑвартӑн ӗнтӗ, питӗ, мӗнле калас, ыттисене кӳрентересрен асӑрханса калаҫатӑн та-ха, туйса тӑратӑп. Кӑҫал кӗрейменнисем ҫитес ҫул программине кӗрӗҫ тетӗн. Анчах та кӑҫал тивӗҫ пулманнисем те пӗр ҫулта тивӗҫ пулса ҫитейӗҫ-ши хатӗрленсе? Ҫак фестивале пӑхӑпӑр, мӗнлерех иртсе каять вӑл. Мӗн, ман шутпа, вӗсем хатӗрленсе ҫитеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫлеме юратакан ҫынсем пур, ҫамрӑксем хушшинче те манӑн халӗхе хушамачӗсене ман калас килмест. Кӑштах юлччӑр-ха ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласассӑн. Анчах эпӗ туйрӑм, куҫсем ҫунаҫҫӗ, ҫакнашкал фестивальсем пире тахҫанах кирлӗччӗ тесе калаҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вунӑ ҫул эпир Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче Мехел ятлӑ ачасен, чӑвашла юрлакан ачасен проектне ертсе пытӑмӑр. Пӗрле ҫапла вӗренсе хушшинче ачасен пултарулӑхне хакларӑмӑр. Ҫав ачасем ӳсрӗҫ пуль. Туйӑнать-и, ҫавӑн чухнехи пирӗн пӗрлехи ӗҫ, Чӑваш телевиденийӗпе филармонийӗн пӗрлехи ӗҫӗ сая кайман-и? Эп шутлатӑп кайман, ҫав ачасем пирӗн ӳссе ҫитрӗҫ, вӗсем пирӗн эстрадӑра юрлаҫҫӗ. Пуртех те мар пулӗ, анчах та чылайӑшӗ. Вӗсем тӗрлӗ институтсене, училищӗсене ҫак творчество енӗпе пурте вӗренме кӗнӗ. Ҫав таранччен ку паха. Ку паха, Вӗсен пултарулӑхне, аталанӑвне сӑнаса тӑни. Тата манӑн каласа хӑварас килет, ҫак концертра мана культурӑсен министрӗн те каларӗ, ытларах образованипе пулсассӑн, ҫак творчество образованипе пулсассӑн, консерватори, консерватори, училище е институт тесе калас килет, авантарахчӗ тесе. Вара эп суйланнӑ май, паллах, пирӗн питӗ нумай вӗренсе тухнӑ Чӑваш патшалӑх ӳнерпе культура институтӗнчен, училище культуринчен тата Федор Павлов ячӗпе хисепленекен музыка училищинчен те шутласа пӑхатӑн та ҫавах та пирӗн вӗреннӗ ачасем пур. Ҫав савӑнтарать те. Ҫав савӑнтарать те. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑни те мана питӗ савӑнтарать. Юрать-ха, апла Тен пулсан. тӗрӗс хурав параҫҫӗ тесе пӑхар-ха вӗсемпе ҫыхӑнар. Ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Аха. Пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрӑн ҫулта. Пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун тӑваттӑмӗш ҫулта. Ай, ку кӑштах мал, мӗн, кӑть каярах. Пӗр темиҫе ҫул. Темиҫе ҫул каярах. Ун чухне вӗренсе те пӗтермен-ха, Чӑваш Республикине килмен те халь ӗҫлеме. Сӑмах май каласа хӑварар, вӑл вӑхӑтра пирӗн августа вӗреннӗ Чулхулари, Нижний Новгород теҫҫӗ вырӑсла, Чулхулари консерваторире. Ҫапла. Апла таврӑнсан ӗнтӗ юрласан ӑна вӑл каласах, чӑмласах патӑмӑр та хуравне, тен, кам та пулсан шӑнкӑравласа ҫитсе ҫак парнене, лайӑх парнене ҫӗнсе илӗ. Вара эпир ҫав хушӑра сан пӗрер юрруна итлесе пӑхар-ха, юрать-и? Юрать, Марина. Юрать. Паллах. Халӑхпа пӗрле. Тархасшӑн. Утарари утсене юртарари, Утариччен юртарса ярари. Шангара, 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 шангара шыв юхать. Ак ҫакна та юрлани асӑмра юлать. Шангара, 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 шангара шыв юхать. Ак ҫакна та ӗҫсе ҫини асӑмра юлать. Калаҫари тӑвансем юр юрлари, калаҫиччен юрласа ярари. Шангара, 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 шангара шыв юхать. Ак ҫакна та юрлани асӑмра юлать. Шангара, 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 шангара шыв юхать. Ак ҫакна та ӗҫсе ҫини асӑмра юлать. Шангара, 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 шангара шыв юхать. Ак ҫакна та ӗҫсе ҫини асӑмра. Енчен те пӗртен-пӗр юрӑ килӗшрӗ пулсассӑн ҫынсене, тӳрре тухать килни эп ҫак ҫутӑ тӗнчене. Ҫапла, тӗлӗнмелле лайӑх калатӑн ҫак сӑмахсене. Пӗр юрӑ юлсан та тен, анчах сан пӗр юрру ҫеҫ юлмасть вӑл. Туйсах тӑратпӑр эпир телекуравҫӑсемпе. Тӗлӗнсе ларатӑн. Алла Пугачевӑн концерчӗ иртнӗ чухне тейӗпӗр сӑмахран, ахаль пӗр ҫынна кӑна калар. Пин ҫын ӗҫлет пуль, йӗри-тавра чупать пуль. Ман шутӑмпа сан хыҫӑнта пин ҫын мар. Эс нумайӑшне ху тӑватӑн. Ак, пӗр-пӗр юрӑ лартасси те спектакль пек. Эс унта хӑвах юрӑҫ, хӑвах композитор та, ҫакна хал хӳрине эс ху илемлетнӗ сӑмах май каласасан, хӑвах художник та темелле, художник-модельер та, тумӗсене хатӗрлесси те, мӗн чухлӗ ыйту ҫуралать пулӗ ҫак экран умӗнче ларакан телекуравҫӑн та, мӗнле вӑл хитре тумланать кашнийӗшӗнче пӑхса ытарма ҫук тесе. Вот тата ытти те, тата ытти те. Мӗнле пӗр ҫынра ҫавӑн чухлӗ пултарулӑх. Вӑл ҫукки шухӑшлаттарать, ӗҫлеттерет чӑваша. Вӑл ҫак хамӑн ӗҫе парӑннине пӗлтерет пулӗ, юратнине пӗлтерет пулӗ. Эпӗ хӑш-пӗрне шутлатӑп та, ман пурнӑҫ ӗҫ ак ҫапла хутшӑнса кайнӑ. Ҫавӑнпа эпӗ, ҫав шанӑҫпа эпӗ пурнатӑп, ҫав шанӑҫпа эпӗ юрлатӑп. Ҫак сӑмахсене малалла тӑсса калас пирки. Ҫавӑнпа та яланах ҫавӑн пек пултӑрччӗ. Эп чӑнах та питӗ юрататӑп хамӑн ӗҫе. Телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравлаҫҫӗ. Темиҫен те шӑнкӑравласа татса яма тиврӗ ак юрӑ пынӑ вӑхӑтра, мӗншӗн тесен тӗрӗс мар хурав панӑ терӗҫ ӗнтӗ. Халь ҫыхӑнса пӑхар-ха, шанатпӑр тӗрӗс хурав пуласса, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Кӑларӑм вӗҫлениччен тӗрӗс хурав кӗтсе илсе парнене ҫитерес тесе пата. Тархасшӑн итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр сире. Эп шутланӑ тӑрӑххин Августа Уляндина 1997 ҫулта ҫав чаплӑ юрра ҫырнӑ. Тӗп-тӗрӗс, тӗп-тӗрӗс. Эсир кам пулатӑр? Эп Элӗк районӗнчен сире яланах куракан телезритель пулатӑп, Галина Юрьевна. Тавах. Галина Юрьевна, саламлатпӑр сире. Парнине ӗнтӗ Августӑпа ҫыхӑнса Манпа ҫыхӑнса калаҫса татӑлӑпӑр. Уляндинӑна тав сӑмахӗ каласшӑн эп ӑна. Питӗ Алло, тем татӑлса карӗ пирӗн калаҫу вӗҫленмесӗрех, анчах та кайран ҫыхӑнатпӑрах хисеплӗ телекуравҫӑ. Халь вара темиҫе минут юлчӗ те пирӗн кала-ха тӑрхашӑн, сан художник-модельерсем пур-и ҫапах та? Кама ҫӗлеттеретӗн тумна? Эпӗ ҫакнашкал ҫын мӗнле калас та ӗнтӗ, шутласа кӑларма халь хам та кӑштах пӗлетӗп пулӗ, мӗншӗн тесессӗн нумай ҫул сцена ҫинче опыт та пысӑк. Анчах эпӗ юрататӑп ман йӗри-тавралла професси шайӗнче ӗҫлекен ҫынсене. Манӑн, паллах, Людмила Шуркина, Екатерина Тонишкина, манӑн тус-юлташсем. Эпир усемпе ҫирӗмшер ҫул пӗрле ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та хӑть те мӗнле ӗҫе тытӑнсан та професси шайӗнче ӗҫлекен ҫынна никам та ҫитеймест. Кунсӑр пуҫне вӗт-ха ху ҫеҫ мар, сан ушкӑн пур. Эс ҫавӑнпа педагог та, йӗркелӳҫӗ те, такам та, такам та. Пурин валли те ҫӗлеттермелле, пурин уйрӑмлӑхӗсене те шута хумалла, сассисене те аталантармалла, пурин валли те вӑй ҫитермелле. Ӑҫтан вӑй ҫитет? Эс унччен сӑмах май каласассӑн кӑшт урӑхларахчӗ. Эфира тухманни пӗр миҫе ҫул-ши, нумай ҫул пуль, ҫакӑнта пирӗн тӗпеле килменни, эп улшӑну туяп. Эс темле тӳлекленнӗ те пек, вӑл ҫулсем иртнӗҫемӗн ӑслӑланса пыни кӑна-тӑр. Марина, ҫапла пулин те кӑштах максимализмсем иртсе каяҫҫӗ те кӑштах тӑррах куҫпа пӑхатпӑр пулӗ пурнӑҫ ҫине. Тата кӳренме пӑрахнӑ эпӗ ҫак пурнӑҫра. Мӗншӗн тесессӗн кашни хӑйне май вӑл тӗрӗс пурӑнать, хӑйне май пурӑнать. Ҫавӑнпа та ҫынна юратма пӗлмелле пулин те ҫак туйӑмсене парнелемелле. Хӗрсемпе педагог пулса ӗҫлеме хальхи саманара пушшех те ҫӑмӑл мар. Тӗрӗссипе каласассӑн. Хӗрсемпе ҫеҫ-и, каччӑсем ҫук-и? Каччӑсем те пур-ха, каччӑсем те пур, пӗр-ик каччӑ пур-ха ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене манӑн юратас пулать, ман вӗсене туяс пулать. Вӗсене, вӗсен манпа юнашар хӑйсене кӑмӑллӑ туймалла. Ҫав ӗҫпе эпӗ ӗҫлетӗп. Костюмӗсене те йӗркелетпӗр. Тен, фигурисем тӗрлӗрен пулӗ. Ҫавӑнпа та художник-модельерпа кашни клеткене пӑхса ҫапла илемлететпӗр. Августа ӑнӑҫу сунатпӑр сана телекуравҫӑсемпе пӗрле. Паллах, халӑха юратмасан, куракана туймасан, ӑна ырӑ сунмасан сцена ҫине ан та тух, эфира та тухма кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем пысӑк юратупа сирӗн умма тухатпӑр та эпир сире хамӑр юратӑва парнелесе сывлашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Тав сӑмахӗ калатпӑр. Эсир пирӗн кураканӑмӑр.